Ramsawng rampuai umtu in hnak nu le pa u le naute, Zaingen Hmuifu an ka phei simingin ningkut ning aw ing. Kin um hmun ṭenah Pathian in hmuifu kin burhtu selaw. Tunia zingah khai Bawipa Pathian in caan pha kin pe lai ai. A thunungte phuang hnak tu caan kin pe hnak sawngah sangtu ai a thupui ber te zei i ti hnak he tunia zingah sik tlang tu i sing. Sangtu mi pakhat kin i zo hnuah fangin zeitu aw kontian a umtu zei bar he thupui i ti he tunia zingah sik tlang tu i sing. Sawngen hnakin hmasan ap hnak nei ri a sing. Biaktlak Pathian zeizong za lingtu nang i si tunia zingah khai Zaingen Hmuifu an ka phei hmangin ramsawng rampuai um hnak, in hnak nu le pa u le naute hnenah na pon ka Bawipa kei in phuangtu fangin a tling lo ing. Nangmah kin rel kin cuktu law, kin nunah a thupui hnak kin lingruaitu law, tin Jesuh Khrih mingin sawngen tlangpa Pathian. Amen. Zaingen Hmuifu an ka hmingin zarhsiar kin hlan hnak de zing 8 in zarhsiar kin hlan hnak Pathian thunung he tunia zingah khai hlatsal tu i sing ai hlatsal hnak caan Pathian a kin pe lai ai kin ang ngai i tunia zing ai kin sermon tu hnak thulu kin tar hnak tu sangtu ai a thupui hnak, sangtu ai a thupui hnak ti he hmasa rel i nuam i sangtu mi in zeiber thupui hnak nei sing thil dangdang tam ngai um i thupui ngai, fimthiam hnak zir thupui ngai. Sangtu in thil dangdang ah thupui ngai tam ngai um i, Chiang Mai i thupui ngai i, ai le din, Sawit ni i thupui ngai i, in a pui le cemi lakai sangtu pakhat in zeitu thupui ngai na i sing. Zeitu te he sangtu ten he ke kin kal tu hnak ah zeiber te thupui i ti hnak he tunia zingah ringai tlang, zir tlang tu i sing. Lai Thianghlim kin sirsan tu hnak ah Corinthian kuat khat bung 12 cang 13 hnak ai, Corinthian kuat khat bung 12 cang 13 hnak ai Pathian pon kam siar hnak nei riang. Zeiman ti fangin Jew pawl i tu seh, Greek te i tu seh, sal te i tu seh, miluat te i tu seh, kin vet sen taksa ruang pum pakhat ah rauhla pakhat in baptisma kin pe i, kin vek sen rauhla pakhat ah ding tlang tu in kin bawn i, Lai Thianghlim kin siar hnak vumah Pathian hmuifu um tu seh. Tunia zing ai kin siar zo hnak, Bible kin sirsan hnak ah thleidan hnak um lo i, Jew mi khai, Greek mi khai ti hnak, sal, miluat, miluat lo te, hmuahhmuah te hrangah khai Bawipa kin nei ve le fangpa in he pumkhat, hmunkhat, taksa ruang pum pakhat ah kin cang i, ce he Pathian in Bawipa Jesuh Khrih in nang le kei sual kin tlan zo hnuah a sangtu te hmuahhmuah he pumkhat ti kin dah i. Leilung vumah miphun tam ngai, hin le hnam tam ngai, minung tam ngai leilung vumah tunia um tlang i sing. Ciami te lakah he Pathian a hmuh dan fangin tu pahnih le ka hmu i. Pahnih kin hmuhnak tu Satan fa le Pathian fa ti lek um i. Lehlam zongah piangthar le thar lo ti lek um i. Piangthar te le sing kho tu Pathian innsang, Pathian fa i ei, piangthar hlah le sing kho, Pathian fa i lai lo, Pathian mi fa i lo, Satan ai mi fa lai piangthar zo fangin ian Pathian fa tina Lai Thianghlim songah hmu i sing. Johan 3 cang 7 hnak songah piangthar tengteng na kul i tina Bawipa Jesuh he Nicodemus hnenah ti. Cami piangthar a kul hnak san tu vancung kin lut thil tu hnak ah piangthar lo hrimhrim in lut thil lo i, piangthar fang lek ian in vancung uk hnak, vancung ram lut thil hnak dongkham hong hnak um man in Nicodemus hnenah he vaihni te hnak, piangthar hnak, suaksal hnak nei kul i tin a ti hnak he, in hnak nu le pa u le naute, Pathian thawn a pehtlaihnak a nei lai lo tu, piangthar hnak, Bawipa Jesuh Khrih a cohlang lo tu um pang le sing kho. Tunia zingah thupui ngai in rel i hiam i, Bawipa thawn pehzom hnak nei lai hlah le sing kho tu, kin he veikhat te hnak ah tu hell feh tu hnak lek ian ticket nei sing. Kin ticket nei cia hnak tu nu pum song in suak minung hmuahhmuah in he hell feh tu hnak ticket i. In a pui le, au hnak kin co liau, nia ve le fangin tu, cemi ticket tu pai lio ai cia, au hnakin ngah nia panin he, van ticket ngah i sing Pathian min thangphatnak um tu seh. Van ticket kin ngah hnak tu, au tu Jesuh Khrih he, i Bawi i Pathian i tina pom fangin ian in, cia fangin ian, van ticket ngah i, cemi van ticket a ngah zotu te khai tu nia ah kin vek sen in kin nun tu dan a thupui barin kin dah tu hnak ah tu Bawipa Pathian he pakhat hnak ah dah tu hnak he kin vek sen in thupui ngai i Lai Thianghlim pakhat siar hnak nei bet tu lai in Corinthian kuat hnih bung 5 cang 17 hnak song ah ciamanin ei su khai Khrih ah um i le khaw bawn thar sal zo i thil hlun hmuahhmuah tu pai ai ngaitu i thil hmuahhmuah tu a thar ah cang zo sek i thil hlun hmuahhmuah pai ai thil thar ah cang zo sek i ti Bible ah. Cun kin nun hlun hmuahhmuah te pai tu hnak ah tu Bawipa Jesuh Khrih kin autu luang kin tlantu he sanga pom fangin ian in he kin he sersiam thar bawn thar minung hlun hmuahhmuah pai in minung thar ah kin cangfang lek ian in Pathian innsang i sing. Cemi Pathian innsang sangtu ten kon zeibar he thupui in dah i sing. Leilung vum thil le ri te hmuahhmuah he tu hnawp hnal sek thil lo na pui khal khaw cia te tah hnakin Bawipa it tu hnak i a puan pakhat hnak ah lut tu i sing. Sangtu mi in thupui ah kin dah tu hnak ah tu Pathian he a sang ber ah dah tu i sing. Mi piangthar pakhat in, sangtu mi pakhat in thupui ber ah dah tu hnak ah tu Pathian he thil dang tah hnakin a sang ber ah dah tu i. Zeibangin Pathian bia tu i sing ti fangin he Bawipa Pathian tu kin autu man zei hmuahhmuah bawntu man in he zul tlak Pathian i zul hnak thawn ah Bawipa bia tu i sing. Kin bia hnak Bawipa tu zei ang Pathian i ti fangin he Sam song ah kin hmu hnak tu zei hmuahhmuah lingliang kon zong khua ha um huaham hmuahhmuah lakah a lian ngan ber tina Sam song ah Sam nambat 139 cang 1 in cang 18 hnak song ah he thil pathum mi tuai kin rel hnak te um liang i kon zong khua ha um i Pathian amah lek ian he kon zong khua ha um thil i cian kin bia hnak Pathian he mi hrekkhat ten tu ling ve lo man in he thil dang dang bia i tuna Laimi te nang le kai Zanniat pon hmang nang le kai in he mi a nung Pathian kin bia ngah ti hnak he thil dang tah hnakin man nei i a man nei ber let lo he nang le kai in zangah ling ngah pom ngah cohlang ngah ve ti hnak tu a man nei zei leilung vum ah mi hrekkhat te mifim ngai ngai um na pui milian ngai tam ngai um na pui khal khaw lung a bawn hnak thing a bawn hnak sui a bawn hnak ngun a bawn hnak leisor a bawn hnak bilatmi a bawn hnak ukkhe thawn a tiang hnak ciang te bia thliah thlo tu um i Sam nambat 115 cang 4 hnakin cang 8 hnak song ah Pathian pon kamin kon tin ti i cia milim te tu sui le ngun te in bawn i minung te in kut in bawn hnak te i cang 5 hnak ah ka nei na pui ei pong thil lo i mit nei na pui ei khua hmu lo i bil nei na pui ei za thil lo i hnar nei na pui ei rim ling lo i kut nei na pui ei awh thil lo i ke nei na pui ei feh thil lo i dang nei na pui ei aw suak thil lo i cang 8 hnak ah a bawntu te kha amah te bang pah i ti. A bawntu te kha amah te bang pah i ti a thi veve i. In hnak nu le pa u le nau te Sam nambat 115 cang 4 cang 8 hnak song ai tunai Pathian pon kam kin zir hnak he leilung vum minung a tor in bia ina Kawlram ai Buddhist ten khai nasa tak bia i minung zatek song ah 94 he Kawlram ah he Buddhist i zatek mi paruk he Hindu le Muslim le he Khrihfa te cokcoroi in um tlang i sing. Ce ta kong sai in a ya feh hnak i mi paruk song ah he Christian te he a tam sawn langa sing kho panga ti a sing. Cami panga lakah rinai Laipian tiang te pawl um lai i kin lakah Laipian ti tu khawm fang a zu ding pawl Cia lakah khawm awng lo Khristian pawl tam ngai um lai. A hming men ma piangthar bul lo lawlaw tam ngai um lai sing. Ceman paruk sawk ah panga ti sing i khaw. Cemi panga lakah rinai auhnak a to ciangtu te he tam ber a he a sing khaw pali in dah a sing. Tunia kin biahnak Pathian he midang tam ngai sawn in ling lo za lo he mi Pathian thunung he pom ve lo tu te hrangah tu voihnak i. Ina pui le kin kin biahnak Pathian he a ling ciangtu te hrangah tu huham a dim i. Hallelujah. Huham a dim i, ai suk he neh ben lo hnak Pathian i. Cemi Pathian nung bengah kin i man he kin biahnak Pathian he a lo lam in hata an biatu lo i sing. Thupui fun ngai in biatu i sing. Bawipa Pathian he zei hmuahhmuah bawntu i, zei hmuahhmuah neitu i ti a lingtu nu, a lingtu pa in tu kontin biatu i sing. Zulhnak, upatnak, songlawihnak pehnak in he minung tein Bawipa bia he a phu i. Pakhatnak, dahtuhnak a phu i. Falam Pathian la tam ngai ah a puah ten puah i cia a sata neu he daihkul ngai dei. Pakhatnak ah Jesuh ti uarkul ngai i, samen ma i lo in, zamen ma i lo in, thupui ngai in a puah tung khai puah um ing. A ling ciang a puah khai um ing. A satu te le a ngaitu ten khai he kin nun raurin satlang kin kul i. A pakhatnak ah kin biahnak Pathian he a pakhatnak zeizong zate tahnak in dahtu i sing. Nai ah veikhat sermon hnak nei zo i ngai i daw sim ti hnak thulu tarin Peter hnenah Bawipa Jesuh in i daw sim he te tahnak in ti. Thil le ri te tahnak in suk aw ai nga pum sal fangin Bawipa Jesuh in dum nger ngau ai a tho sal hnuah ah tlangval te ai pha pakhat tal nei lo aw i sim tin zawt fangin Bawipa in cata lawng hnih dimin nga ngah ruai ai. Cemi ṭum ah fangin he Jesuh in zawt i, i daw sim Peter, i daw sim Peter, i daw sim Peter, vei thum tian ban zawt fangin he Peter a lung sia ngai. Bawipa na it ngai ti ling i si ti. I tute khaltu, i tute cawmtu. Tin Bawipa Jesuh in he Peter he nun cuk i. He te tahnak in a ti hnak he thil le ri rong ai ti din hnak ah Bawipa tahnak ah thupui sawn a hai fangin he Bawipa in i daw sim tiah zawt hnak i. U le naute, pakhat hnak ah Bawipa Pathian he kin um hmun ah kin tlangleng hnak khua le ram ah pakhat hnak ah Bawipa dahtu i sing. Midang biahnak, midang ah umdan bangah hlun zian zo le sing khotu Israel te nelrawn ram ah kum 40 harsa hnak a tawk bang pan he kin nun hnak ah he a rau le a car in harsa hnak rei ngai pah tlangtu i sing. Sang hnak thawn ah ke kin kal fangin Bawipa he pakhat hnak tina rinsan le sing kho cam khat pan kin nun hnak ah khangso hnak ah kin dimtu i. Moses in Israel te kong hoi lai fangin he pakhat hnak ah a dahtu te he minung pahnih lek um i. Kanaan lam ram thlingthlatu hnak in minung 12 hladai cia Moses in he pahnih lekin Kaleb le Joshua lekin he nehtu i sing. Pathian a kin pe hmun ram i dotu i sing, luttu i sing, langtu i sing, Bawipa tu kin lam ah um i, tina Bawipa he pakhat hnak ah a sangtu pahnih um i, pahra ten tu sang lo i. Camanin Joshua sana fangin tu a lut le fangin he pahnih lek lut ruai i. Mi pahnih lek thlingthlatu ah khai dah le cami pahnih te mi tuai kin rel hnak Joshua te rualfa lek ian he Kanaan ram ah lut ngai i. Coi lo, Bawipa tu zei hmuahhmuah nehtu, zei hmuahhmuah neitu i ti a lingtu ten he Bawipa Pathian in a vek sen a ṭawan lang liang i. Celek zo lo ah kin biahnak Pathian tu bawi hmuahhmuah lakai bawi ber, siangpahrang hmuahhmuah lakai siangpahrang a sang ber i tina Lai Thianghlim Thuphuan 17 cang 14 hnak ah kin ngat i. Bawi hmuahhmuah lakai bawi ber, siangpahrang hmuahhmuah lakai siangpahrang sang ber. Ciami Pathian he nang le kei kin biahnak i. Johan 1:12 hnak song ah Lai Thianghlim ser bet tu ing. Inapui amah sangtu hmuahhmuah tu Pathian fate cang hnak pe i. Pathian fate kin cang thil hnak tu Bawipa a sangtu te hmuahhmuah i. Bawipa kin sang ve le fang pan he Bawipa Pathian in i fa ti kin lang i hang. Pathian innsang cang i hang sing. Pathian ai mi fa, Pathian ai songkua, Pathian ai cithlah, Pathian ei umpuihnak, cawmhnak, Pa he Bawipa dinhmun ah dah i le sing khaw, sanghnak thawn lang le sing khaw, Pathian ei innsang ah cang i sing. Cia manin Pa he dinhmun sang marah kin biahnak Pathian he sangtu tein kon kon kin feh kin vak in khai Bawipa Pathian he pakhatnak a dah tu i sing. Pathian dangte tu a bia bialam lam tu lo i sing. Zeitluk tian mani kin nunhnak a ralring kul i ti fangin Pathian dang hmaiah, milem hmaiah dat pung rin a zaih tu lo i sing. Tahthimnak ah, he he milem hang se lai, milem hiang ah ti ne wa um bawn ne cia dat pung zaih tiang te. Hmun nuam deuh, hiam nun nuam hmun tu deuh a bawn hnak ah he Pathian nung bia lo ten milem bia tian he a phunphun zuk bawn thei i, ai caan kul ngaingai he bawn i, chintit zuk tiang, rul zuk tiang, rulhreng zuk tiang a phunphun bawn thei i, ciami he ani te tu a biahnak ngaingai kha i manin he kin tu ciami ang te he Pathian thawn a saing lo hnak, Satan symbol, Satan dak ruai hnak, zuk te a i man, sahrang te a i man, ciami ang hiang ah feh ei cia dat pung zaih bawn khai he, cia khai Pathian hmai thil dik lo i, Pathian tu kin hmu liang manin, cia ang te he, aw, Pathian ling lo te thil ti dan i khaw ti, kin ling ruai sawn hnak i, cia lek zo lo ah, Bawipa Pathian tu kin daihtu ber a i man he, daihtu i sing, itu i sing, kin sual hnak te hmuahhmuah te khai a vek senin kin ngaithiamtu Pathian he, zei hmuahhmuah na cawm bentu tu le zei hmuahhmuah pervo langtu tu a i manin, sangtu tein pakhat hnak ei kin dah tu hnak tu Bawipa Pathian he a sang ber ah kon zong kha kin um hmun ah kin dinhmun a niam a sang khai um thei sing, rong ai si dan a niam a sang khai um thei sing, kon zong khua ha um tlang i sing, leilung vum kon zong khua ha zangiat mi te um i sing, kin um hmun ṭen ah Bawipa he pakhat hnak a dah tu i sing, ramdang ai hleng Sadrak, Mesak, Abednego te khai Bawipa he pakhat hnak a dah manin he ciami biahnak Pathian tu ai sun kha zoh suam mai, he mi Pathian nung, he mi te biahnak Pathian tu a nung mi Pathian i tian a siangpahrang tian in he sunloih hnak hmu i sing. Cia manin sangtu te thupui ngai in kin dah tu hnak kin nun ah Bawipa he pakhat hnak, Bawipa he zeizongza hmu liangtu, i ling liangtu i khaw tian a thil sual kin bawn tu cang khai i hmu i khaw, i ling i khaw tian a ling in cawmtu i sing, thil sual bawn tu lo i sing. Pahnih hnak ah sangtu nun ah thupui pahnih hnak ah tu Bible he thupui ngai dah tu i sing. Pathian ponkam, Pathian a hmut hnak, Pathian a nun pe hnak, Pathian a thawk khum hnak, he mi Lai Thianghlim Bible he sangtu tein kin ni siar in kin rau hla rong i, cia man thupui ngai dah tu i sing. Ayo, he Bible rori tu maw ti dah ni siar in ngai tu i sing. Tun lai ah IT san a um i sing ai, audio in a phunphun in ngai thil kha um i, download thil kon zong kha ha um i, Kawl pon in, Falam pon in, Zangiat pon in, kin ma Zangiat pon neu in khai he Aizawl lam ai kin sia ten hlat dei. Za thil hnak a phunphun um i, Bible rori siar in i lo le khaw phone song ah Bible he download in siar thil pha, ngai thil pha a tor um i, na zaw dang na thinlung i phi tu. Tuna na ngai tam bar hnak, tuna na siar tam bar hnak he zei thu i pa. Leilung vum thu ngai le si khaw tu na nun na rit tu i, na harsa tu i, na zonzai tu i, thinhar hnak a dim tu i. Ina pui le Pathian ponkam siar tu lei, Pathian ponkam za tam tu lei, Pathian ponkam a thazaang lang tu lei, na nun na za ngai khaw na ang duh cio i. Cia manin sangtu pakhat ai, sangtu mi ai, thupui a kin dah tu hnak tu Bible he i rau hla rong a i manin he ser tu ing, a zir tu ing, ngai tu ing, caan pe tu ing ti hnak he sangtu ten kin ti tu hrimhrim hnak i. Bible ah a liam cia zo caan ai thil um dan hmuahhmuah te hmaan i, tun ai kin hmang lai hnak caan he hmaan i, a hleng duh lai hnak kum 1000 uk hnak le leithar vanthar tian ban he a vek sen i ngat khum liang i. Zeitluk a si khiam i. Scientist ten ling ban lo hnak, tikpan pinya sin, leilung vum ai a phunphun suak na pui khal khaw, he mi Bible thotho tawp khum i. Cia man u le naute, Bible siar he maw tum duh rori sing. Bulpak tleuh in, innsungsang ṭen in tum tu i sing. Kin te le fanau khai he zan ah kin man teng ah caan langin Bible siar tlang tu i sing. Catin ah Bible siar tlang le Bible thu he ngai in thazaang lang tlang i le sing khaw, kin innsungsang tu Pathian ponkam in dim tu ai, ang hnak thawn ah kin dim tu i. Celek zo lo ah Bible ti hnak he Satan in a do dan tu um tu lo rori ban kha do i. Bible sik pha um tu lo rori tian ban ah siangpahrang te hmangin siangpahrang te nun a phunphun ah cok tho ai cia, maitai ruai sek, pom, Christian hmuahhmuah rek, a phunphun in he mi Bible um tu lo hnakin he Satan tu nasa takin ṭan lai. In a pui le tu nia tian ah Pathian a awh meng i, Pathian in he mi Bible he nung ruai meng ai man in he ai su fan kha do thil lo i, Pathian hming sunglawi tu seh. He mi Bible he ai su kha do thil lo i. A phunphun translator, Bible thiam ti tu piangthar lo, a phunphun kha he kin lak a dah i. Bible peng deuh, Bible hman lo deuh, dik lo deuh in translation bawntu te kha he Satan in hmang thil i. A phunphun in leilung vum ah he, he mi Bible ponkam he a do tu ngelngau he Satan i. In a pui khal khaw, tu nia tian ah khau meng in a feh hnak tu he mi Bible i. Mathai song ah lei le van pai in rinai i kam suak pakhat neu khai pai tu lo i, tian ah thutiam kam kin pe. Hallelujah. He mi Bible he ngai na tu i sing. He mi Bible he it tu i sing. He mi Pathian ponkam kum 1500 song record a um hnak Lai Thianghlim ponkam he nang le kei in tu nia kin ma pon neu in siar thil hnak, kin ma pon in lila thil hnak, i lo le khaw a dang deuh in si thil hnak te a phunphun ah um i. Zingzoi thil hnak um i, Pathian ponkam zingzoi tu te tu Bible ah kon tin ngan i ti fangin Samuel, Joshua, son, Joshua bung 1 cang 8 hnak song ah a song ai ngan hnak bangin na hlun thei tu hnakin he dan laizual in na ka na suahsan ma seh. Cia hnakin a sun a zan in cia mi thu te tu ruat tu ṭiau sawn. Zeiman ti fangin catin na lam na tluang ruai tu ai hlawhtling hnak pha na pe tu i. Lam tluang tu ai hlawhtling hnak pha na pe tu i ti. Lam tluang le hiam, hlawhtling le hiam, Bible le sian lo tiang fangin tu kin hmak khua pi ti. Cia man in he Lai Thianghlim he lam tluang a hiam tu te le hlawhtling a hiam tu te hrang ai shortcut phiat lan a um sun tu Bible siar, Bible zingzoi sangtu mi pakhat in tu Bible he nasa takin zingzoi kin kul i. Ca he Bible thianghlim ai susu a siartu ta paupau in he ang hnak ngah i. Pathian ponkam tu zei hmuahhmuah ta hnak kan man nai e bang pa in he pahnih hnak ah sangtu mi ten he kin ti tu hnak rori tu Bible he thupui ngai, thupui bara Bible song mi le khaw tu amen. Bible song lo le khaw amen thil tu lo i sing. Tahṭhim hnak ah rel rih tu thotho ing. Hallelujah, amen khai he hmang i sing. U le naute, a do zong in tui ruat mai lo. Hallelujah tinak he Bawipa thangphat in um tu seh ti can cai. Ka rik pon i. Amen ti hnak tu i tu seh, i tu rori seh, i lungkhim i ti can cai. Hebrew pon i. A do i lamlam lo ing. Hallelujah, amen tiang te he do lo ing. In a pui e, hngalsak in hmang le sing khaw tu Pathian zoh som kin cang i. Tunia sangtu mi nun ah nun dawng dah a lar bang hnak tu zeizong na amen, hallelujah ti buan zut zo khi a ngai thudon na. Bawipa zei kha siar lo dinhmun ah cang i. A do i lo ing. Phan tak neu ruat tu i. Hngalsak in pong tu lo i sing. Pathian thangphat in um tu seh ti kin iam thang tu kin ma pon neu khai ti ai hla sing im. Hallelujah ti kherkher fangin a huham nei cuang khai lo i. Ama ka rik pon ce ce ve hen kin ma zal ngiat pon a khai Pathian thangphat na um tu seh ti na ram bang pa ngon ang. Amen. A i lungkhim, i lungkhim ti bawn sing lai mi hnih sa khai thei i. Na pui le Bible e i lungkhim ti na amen ti ngan man amen ti kha poi lo hmang tu i sing. A zom zet a zei na hmuahhmuah ah hallelujah. Amen. Hallelujah. Tiang a pong fang in tu zoh suam pon ah cang teu man in u le naute. He ang khai maw Bible a um lo le khaw. Rauh zen a kul lo hnak a tu hmang tu lo i sing. Cian Zeitu ah um lai ti fangin Bible he thupui ngai a dah duh ti kin rel lai manin he Bible in titui ti hnak le fang titui sing. Tahṭhimnak ah vei 7 hallelujah bawn tui ti um lo i. Thu don don bet dei cia vei 70 hallelujah fangin cati ang iang, vei 7 hallelujah fang cati ang iang um lo i, um lo i khaw. Bible he thuneitu sang bara dah le sin khaw. Cabang he um lo i khaw. A hallelujah do i lamlam lo ing, amen do i lo ing. A thu um zia te ling le sin khaw thu ngai thlakin Bawipa thangphat hnak tu sawn i sing kin nun in. Sangtu mi ten kin tisual hnak de tu hngalsak in Pathian he bia kin fangin he bia fangin Bawipa ang nim. Bawipa i vumah lungawi ni maw? Tiang he sangtu mi ten check dun kin kul i kin maneu ah cia he Bible ai kin zir hnak um i le khaw tu amen. Nupang in pasal hnia ah tluk lut um tu seh ti le khaw amen. Pasal tu Bawipa Jesuh Khrih ai thu ngai tu seh, pan khai hngal thil lo hnak tu kin lu ah Jesuh Khrih um i. Camanin pa ing ti cia ngal tu nak um cuang lo, nun khai pa uk tu hnak ngah lo. Cia he Bible a um dan bang ṭhiah a vek sen he mi Bible thunei hnak pom i le sin khaw tu a bai yo mi hlun thil lo, a hlun tu hnak ah ngah lo iang kai tu he mi tu tiang um thil lo i. Bible ai kin ngat hnak hmuah hmuah he hlun thil tu le nunpui thil tu kin ngat hnak i. Hallelujah. Bible ai ngat hnak hmuah hmuah te he amen thil i. Ina pui ze, ina pui le amen le hallelujah he hngalsak hnak in hmang panga sing khaw cia neu he ralring kin kul i. Cen a hnia ah songen hnak thupui ngai i, nai ah songen hnak thawn i tu seh tiang a rel hnak, sermon hnak ve khat nei zau kin i man cia rel tam tu lo ing, sangtu pakhat in kin thupui fut ngai hnak huham kin nei tu hnak ah tu songen nun nei kul i. Pali hnak ah bulpak nun thianghlim hnak thupui ngai i. Sangtu mi pakhat e kuak fawp pah, sangtu mi pakhat e cak kuam ai pah, sangtu mi pakhat e khaini, sadah, mesuar, mom pah, sangtu mi pakhat sakawng bawn pah, tliat lo i le sin khaw tu a ruat phah um i. Sangtu mi pakhat in thupui kin dah tu hnak tu bulpak nun thianghlim hnak i. Lai Thianghlim ah Corinthian kuat nih bung 7 cang 1 hnak ah Lai Thianghlim siar tu ing. Ciaman in it hnak mi te, thutiam kam te kin nei bang pah in, taksa le rauhla rimruaitu hmuahhmuah te lakin thianghlim sawn nga sing. Pathian kihzah hnak kin nei bangin kin thianghlim hnak tu famkim ruai nga sing. Thianghlim hnak famkim ruai kin kul i. Pathian ai taksa ruang kin bang pah in, Bawipa Pathian taksa ruang rauhla thianghlim a umpui hnak kin taksa ruang pui. Kuat 1 Korin bung 6 cang 19 hnak ah khai, ning taksa tu Pathian a um hnak, umpui hnak biakinn i lo i maw ti. Pathian a um hnak biakinn kin i fangin tu nun thianghlim kin kul i. It hnak nu le pa u le nau te, sangtu mi pakhat ah nun thianghlim or hlah le sin khaw tu na piangthar lo i ti na ti ngam ing. Saya pakhat in songlam nun thupui i, lenglam thupui lo i ti ni ti. Veikhat lai ah kin songlam thupui sawn, a lenglam tu maw, zei khai zei, phathil pahak maw, a hnawm iang hang kon ti te um kha poi lo i ti. Cei law, mi tuah hmasa lam ai kin siar zau hnak thil hlun muahmuah tu pai ai thil thar a cang i ti fangin tu kin maw taksa pai lo i maw, Bawipa kin au hnak tu, Bawipa kin tlan hnak tu, he mi na lun na ke tian ban i lo i maw? Camanin danglamnak um hlah le khaw tu, ciami sangtu tu rinhlel kai i au hnak ngah lo i. Camanin sangtu mi pakhat ai a thupui reitu hnak tu nun thianghlim hnak thupui reitu hnak i. Lai Thianghlim Peter kuat 1 bung 1 cang 15 hnak ah, na kotu a thianghlim bangin ningte khai ning nuntu khuasak dan hmuahhmuah ah thianghlim tu i. Kin kotu Bawipa he mi thianghlim i, camanin a kin kotu nun thianghlim bangin kin khai nun thianghlim tu hnak ah kin daihtu Pathian i. Rom 12 cang 2 hnak song ah, cen a phami pomtlak le a famkimmi Pathian it hnak ningling fiangtu hnakin tunlai san mite ei nun dan bangin nung loin Ning thinlung thar ruai hnakin thlengtu sawn i, tunlai san ei mite nundan bangin nung lo in ti. U le naute, tunlai san mite bangin nung lo in. Thupui ngaina. Mite ti dan diang, poipa maw mi dang ti ang pa e. Anite pawl khai te tin ti bang pa. Cei mite khai tin hmang ang pa, zei poipa. Cei, minung tahṭhim, minung hriṭhim duh lo i sing. Bawipa Lai Thianghlim in zei kin ti pa. Kin lu vum ah, kin thuneitu sangmar he, Bible i tu seh ti kin zir zo bang pa in, Bible thu he pakhat hnak a dah i le sing kho tu, minung sik tu lo i sing, Bawipa sawn sik tu i sing, Bawipa le keimah ah he zei ang pang, tiah na sik le sing kho, kin nun thianghlim le thianghlim lo he, dak tu i, ceban, bulpak ṭeuh, bulpak ṭen ah, nun thianghlim kin kul i, Filipi 3 cang 20 hnak ah khai, ningte tu, van khua le mite i lo i sim ti kin ti. Kin tu leilung vum ah um cing lai rori an he. Piangtharte hmuahhmuah tu van khua le mi hang kin i man cia. Sangtu mi pakhat in nun thianghlim uar kin kul ngai i. Korinthian kuat khat bung 10 cang 30 le cang 1 hnak ah. Ning ai ah i tu seh, ning ding ah i tu seh, Pathian songlawi tu hnakin bawn tu i. Lai Thianghlim in kin zirh hnak tu, kin aih le din tian ban ah he, Bawipa songlawi tu hnakin hmang aw sing maw? Maw kin ma nuam phau hnak men man hmang pa sing maw? Bawipa hming songlawi hnak tu, ti tu hnak tu, kin ai ding ah khai thianghlim kul i. Thianghlim ngai in kin taksa, ai a kul a sam hnak te hmuahhmuah te khai he, Bawipa Pathian hming songlawi tu hnak ah hmang tu i sing. Daniel bung 1 cang 15 hnak ah, niha a khim fangin siangpahrang rong ur a eitu te tlangval te hmuahhmuah hnakin a taksa mawi sawn pha sawn in thau sawn in lar i. Cei, Daniel le rualpui ten ni 10 tian ban maw ning heu neu in, tunai siangpahrang pe hnak ti le rong ei lo in, hang hnah hang hrah hin ti hi nyuat kin petu lei, ciami neu in kin san tu, ni 10 neu. Kin he mite hmang thil lo ing, ei tu lo ing ti, nun thianghlim hnak uar i. Ni 10 a khim fangin he, zu le sa nuam cen a, siangpahrang ti le rong eitu te hmuahhmuah ta hnakin a taksa mawi sawn in lar i ti Bible ah. Hallelujah. Ceban kin taksa ah a kul lo hnak ti le rong khai, ei tu lo i sing. Pathian hming songlawi roi lo hnak am am tu, a dai a dai tu lo i sing. Cabit neu aw niang, tiang ten khai, mah le mah ngaithiam dun zian zo in, zu tiang te hmang tu lo i sing. Panga hnak ah, thudik, thukhau, awh tu i sing. Sangtu mi pakhat ei, a thupui rei tu hnak a tu, thudik he awh tu hnak i. Thudik thuhman, fehpui tu hnak i. Hrekkhat sang hnak dangdang suak liang lo ei. Van kai hnak 24 um iang lamkhung tiang te pawl kha um liang lo i. Thudik lo law law. Johan 14 cang 6 hnak ah Jesuh kei tu lamkhung ing, thupeu ing, nun hnak ing, a ti man keimah siar lo a ti tu he Bawipa i. Ceban in thudik lo pomtu te kom tu lo i sing. Thuhman lo kong kin hoitu te um i le kho, dik lo i. Tina kin ma neu in he Bible thawn kin ling zo hnak, Pathian thu nung thawn he cek tu i sing. Ciang he ti dual do tu lo i sing. Kha ta le kho, kha tia hlun ve, ta le kho tiang hlun ve, tiang a um tu lo hnak hi. Mi hrekkhat le theu le kho tu, hell kha um pa maw? Hell te hnak tu, Eden von dum sungin camsiat hnak hmuahhmuah, nupang vum ah, pasal vum ah, leipua vum ah, camsiat hnak te hmuahhmuah he, hell i, hell te hnak tu harsa hnak i, caman hell kha um lo i, tiang feh tu kha um piang pho i. Thudik lo i ca he. Sangtu mi pakhat in kin thupui rei tu hnak tu thudik he kona i ti zong tu i sing. Cami thudik he awh tu i sing. Cen Jesuh vei hnih kawi hnak um tu nawn lo i hang tiang te pawl. Rapture um tu nawn lo i hang tiang te pawl. Peter laikuat hnak lam song ah mi tampui in tu Jesuh kawi sal tu lo i hang ti na pom tu i. Noah san lai bangin minung te tu sual le ria um tu i ti. A pom lo tu ah minung tam ngai um i. Tunia kho um i. Ina pui le thudik i lo i ciang te. Thudik lo phuang, thudik lo fehpui te. Zapang le sing kho khai. U le nau te, he mi tu dik lo i kho. ti lingin thudik tunei kin phuang hnak te hmuahhmuah, Pathian thunung zan ngenmi te phuang hnak te he thukhelh um lo i tunia tianah thuhmaan neu feh i bang pa in thudik pomtu, thudik he hlattu lo, midang te nunah kinmah sawn in ai ruaitu sawn, midang te kin zawl hnak te hmuahhmuah he lingtu hnak atu Bible study hnak le Bible nasa takin he leila hnak in ian in ngah thil i au hnak thurel sual hnak um piang pau le thiau i thudik lo. AD 30 ah Bawipa Jesuh Khrih tu Calvary Cross vum ah kin ca lung kin tlan zo i, caman ai su khai he hell feh tu um nawn lo i, tin na rel na. Hrekkhat te tu kuat 1 John bung 4 cang 7 cang 8 hnak ka kai tu it hnak ing ti tu i lawn, it hnak nei tu pan tu hell kin that nim. Caman hell ti hrimhrim tu um lo i, ti anga phuang sual piang pau, dik lo a feh piang pau, thudik lo mi khor piang pau tu khai kin lakah Satan in he a hmang hnak minung tam ngai na i. Camanin ciami kar lakah nungtu tlanglengtu kin i fangin he thudik he si rumro in feh kin kul i. Thudik sawn tu kon tiangah i ti fangin he Hnahluntu 4 cang 12 hnak ah au hnak tu ai su hnenah, au hnak tu ai su hnenah khai um lo i, zeiman ti fangin van hang hnia ah minung lakah au hnak kin ngah thil hnak tu in pe hnak hming dang um lo i, Jesuh hming lo bak van hang hnia ah au hnak kin pe ben tu um lo i. Hnahluntu bung 4 cang 12 hnak ah. Caman van hang hnia ah leilung mi muahmuah lakah au hnak pe ben um sun tu Bawipa Jesuh Khrih lek hi. Caman in he sangtu mi pakhat in ke kin kalpui tu hnak ah tu kum khim man in tinim hnak lang tiang maw? I ci lo le kin um hmun ah pawlpui a van kai tu a ruat maw? Tiang te um pang le sing khawk khai thudik lo i, thudik ngai ngai tu Bible he mah rori in lila study ei, Pathian thu zingzoi ei, a dik rori mi Pathian pon kam vum ah ṭhum dun ngam he, cami he thudik hman ei ding ngam tu hnak he sangtu mi te kin per vo i, paruknak hnuah ta bera tu rauhla lam ei thuneihnak lingkul i. Rauhla lam ah thuneihnak ti hnak tu Efesa 1:22 nak song ah cen Pathian in zeizongza hmuahhmuah tu a ke hnia ah dah sek zo i ti. Efesa 1:22 nak ah Bawipa Jesuh Khrih sangtu hmuahhmuah mi piangthar hmuahhmuah ten tu Jesuh Khrih he kin hnenah um hmang man in he a song ah kin um, kin song ah amah um hmang man in John 15 hnak cang 5 hnak song ah. Caman in zei thawn kin dim i ti fang ah rauhla thuneihnak kin hnenah um i. Bawipa Pathian na hnenah hu le thawm thawn um zo man in he nang he mi thupui ngai hang i si. Satan hnawn ben hnak tian huham kha nang man a i si. Efesa bung 4 cang 15 hnak song ah lu a i mi Khrih song ah zeizongza khangso in um tu i. Lu a i mi Khrih song ah khangso in um tu hnak ah Efesa 4:15 hnak ah kin rel i. Lu tu Jesuh Khrih kin hauha tu kin taksa peng ṭhen hmuahhmuah te khai a mawngtu tu le huham thawn a kong kin hoitu he, he rauhla thianghlim um i khaw. Catiang man tunia zingah it hnak nu le pa te sangtu mi pakhat ei kin thupui reitu hnak tu Bawipa Pathian tahkan Bawipa lo hmuahhmuah tu thil dang hmuahhmuah tu pakhat hnak ah dah thil lo i sing. Pahnih hnak ah tu song en hnak he thupui ngai in huham kin neitu hnak ah thupui ngai i. Pathum hnak ah bulpak in nun thianghlim nei kin thupui i. Pali hnak ah tu Bible he thupui ngai in thuneitu sang bara dah tu i sing. Panga hnak ah a dikmi thukhau he hlum lo in, hnawm hna lo in, a dikmi thukhau sawn he nunpui in midang te nun ai hnak tu sawn ah kin nun an dak ruai tu i sing. Paruk hnak ah tu rauhla thianghlim na per hnak, rauhla thianghlim hu le thawm he i hnenah um i khaw ti ling in lau hnak pakhat khai um lo in Bawipa Pathian thu le hla he hu le thawm thawn a dim hnak hmang tu in he tunia zingah kin forh dun hnak i kin forh dun hnak sun ah a that in Pathian hmuifu kin bawr tu seh. Amen. Nang nei tla.